segala sesuatu selain daripada kepadanya. Wahai orang yang menuntut segala sesuatu selain daripada kepadanya, apakah kamu tidak berakal? Tidakkah kamu tahu bahawa segala sesuatunya itu berada di dalam perbendaharaannya? Ingatlah bahawa Allah berfirman yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa inna min syai'in illa 'indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Maksudnya, dan tidak ada sesuatu pun melainkan di sisi kamilah khazanah, yakni perbendaharaannya, dan kami tidak akan menurunkannya melainkan dengan ukuran yang tertentu. Al-Hijr ayat 21. Wahai hamba, tidurlah kamu di bawah naungan takdir. Berbantallah engkau dengan kesabaran. Bersikap redalah engkau terhadap takdir yang sudah ditentukan buat dirimu. Beribadahlah engkau dengan selalu menanti dan mengharapkan kebahagiaan. Apabila engkau benar-benar telah berbuat demikian, maka Zat yang Maha Kuasa akan mencucurkan semua anugerahnya dan mengurniakan semua nikmat-Nya kepadamu di luar yang pernah engkau cari dan engkau dambakan. Wahai kaumku, sesuaikanlah dirimu dengan kudratmu. Terimalah dari Abdul Qadir yang telah berusaha bersungguh-sungguh menyesuaikan diri dengan kudrat. Ikutilah langkahku dalam menyesuaikan diri dengan kudrat itu, kerana sikap itu telah menghantarkan diriku kepada Zat yang Maha Kuasa. Wahai kaumku, hina dan rendahkanlah dirimu kepada Allah, kepada kekuasaannya, kepada takdir dan perbuatannya. Kita tundukkan zahir dan batin kita kepadanya. Kita sesuaikan diri kita dengan kudrat kita, dan kita jalani liku-liku hidup ini bersama kudrat itu. Kerana takdir itu adalah ibarat utusan ilahi kepada makhluknya. Kita muliakan ia adalah semata-mata kerana memuliakan yang mengutuskannya. Permulaan. Jadi kita sambung kitab kita berdasarkan kepada apa yang kita bacakan tadi. Sebenarnya kita sedang bercakap tentang ikhlas, kan? Kita sedang bercakap satu sifat besar. Satu sifat besar, bilang sifat besar saja, iaitu ikhlas, yang menjadi sebab kepada Allah Subhanahu wa taala menerima dan tidak menerima kita. Ya kan? Jadi apabila kita bercakap tentang Allah menerima tidak menerima kita, nah kita berada di poin ketiga misi perjalanan kita, itu kan? Poin ketiga. Yang pertama ilmu, yang kedua sedar diri, yang ketiga Allah terima diri, dan yang keempat sempurna hubungan dengan Allah. Nah, kita berada di poin ketiga itu, ya kan? Terkait dengan persoalan Allah terima atau tidak terima diri kita. Nah, pada orang-orang yang beriman, persoalan Allah terima diri kita atau tidak terima diri kita adalah persoalan yang sangat penting. Sampai-sampai orang-orang yang beriman itu mengerjakan taat, meninggalkan maksiat, melakukan perkara-perkara yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada yang sunat dan yang sunnah. Gitu kan?
termasuk di dalamnya zikir, istighfar dan sebagainya. Nah, semua ini tujuannya adalah untuk Allah menerima diri kita. Betul kan? Sabitannya adalah berkait dengan Allah menerima diri kita. Kalau tidak sabit dengan Allah menerima diri kita, kita pun tidak buat. Betul kan? Dan mungkin kita akan lakukan yang solat yang wajib saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cemang di dalam dua. Tapi kalau dia bimbang Allah terima atau tidak terima dirinya, maka di sana dia akan cuba melakukan yang terbaik. Apa yang terbaik selepas solat? Apa yang terbaik selepas solat aku mau lakukan? Jadi dilakukan. Gitu kan? Itu contoh. Tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Jadi yang mau mati saja. Okey? Faham tak? Nah, kemudian selepas dari solat, apa kebaikan yang dia akan lakukan? Lepas kebaikan itu, apa kebaikan yang akan dilakukan? Jadi fikirannya terus berfikir untuk membuat kebaikan berterusan. Gitu kan? Nah, itu orang yang memikirkan persoalan Allah terima atau tidak terima diri. Yang sudah tentu kebaikan yang dilakukan itu bertujuan supaya Allah menerima diri. Gitu kan? Orang bilang agenda di sebalik tujuan kita ialah Allah Subhanahu wa taala. Agenda di sebaliknya ialah yang kita lakukan tadi supaya Allah menerima diri kita. Gitu kan? Jadi boleh cakap itu bukan apa, supaya kamu orang tahu kita berada di stesen mana, kita bercakap di poin mana, gitu kan? Kurang-kurangnya. Dan kita tidak akan lari daripada 4 poin besar yang kita sebutkan. Kalau buat 4 poin besar itu kita katakan sebagai peta perjalanan. Nah, itu peta perjalanan. Sama ada kau berada di posisi menyedarkan dirimu sendiri, atau kau berada di posisi Allah menerima dirimu. Nah, bahkan setiap posisi itu tidak pernah terpisah dengan ilmu dan sedar diri. Okey. Jadi kita merujuk kepada firman Allah, walaupun firman Allah ini kita sudah bacakan sebelumnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Dan tiadalah mereka disuruh ai diperintah, ai disyariatkan, kan? Kerana syariat itu ada berupa suruhan, ada berupa larangan. Itu disebut agama, kan? Syariat ai agama. Agama itu ada 2 perkara, suruhan dan larangan. Jadi berbagai bentuk tafsiran kepada yang disuruh itu tadi. Ada ulama tafsir mengatakan yang disuruh itu agama, yang lain pula bilang yang disuruh itu syariat. Nah, kesemuanya terkait dengan iman, Islam dan ihsan. Nah, dalamnya terkandung segalanya, ya kan? Kecuali untuk menyembah Allah. Kecuali untuk menyembah Allah. Nah, kita tidak disuruh. Berarti tidak disuruh untuk menyembah yang lain, kecuali untuk Allah Subhanahu wa taala. Menyembah itu pun kita syarahkan sudah, kan? Nah, keterkaitan yang paling dekat dengan dasar kita adalah ubudiyah. Nah, kita disuruh mengubudiyahkan, sempurnakan ubudiyah dengan ikhlas. Nah, dalam kau berusaha menyempurnakan ubudiyahmu, tuntutan di sana adalah ikhlas, dengan ikhlas. Nah, ubudiyah itu adalah praktis, terkait dengan jasmaniah kita, dan kebanyakannya terkait dengan jasmaniah kita. Itu sifat bagi ubudiyah, kebanyakan. Nah, ketika kau melaksanakan ubudiyahmu terkait dengan jasmaniahmu, nah di sana kau perlu pastikan ikhlas. Sedangkan ikhlas itu sifat bagi rohaniahmu, betul kan? Ikhlas adalah persoalan rohaniah, jelas kan? Nah, jadi gabung di sana
jasmaniahmu berjalan, bergerak, melakukan ketaatan, dalam masa yang sama ikhlas pada sisi rohaniahmu, maka itu bilang ubudiyah. Jadi bilangnya dengan ikhlas dalam menjalankan, melaksanakan perintah agama. Nah ini dalil surah Al-Bayyinah ayat 5. Artinya apa? Artinya kita diperintahkan supaya menyempurnakan ubudiyah. Itu. Kita diperintahkan supaya menyempurnakan kehambaan. Jelaskah? Nah, termasuk di dalam kesempurnaan ubudiyah atau kehambaan itu adalah sifat ikhlas. Jelaskan? Dalam menjalankan perintah agama bila. Baik, selesai. Jadi kita bercakap sudah hal itu, cuma kita sebutkan bahawa ikhlas dalam bahasa mudah adalah tujuannya semata-mata kerana Allah. Adapun tujuan yang lain daripada Allah adalah bahagian daripada kesyirikan rohaniah. Jelaskah? Jelaskah kamu orang? Oh, jelaskan. Nah sekarang buangkanlah kesyirikan dari dalam jiwamu. Nah, oleh sebut sudah tadi, tidak ikhlas itu atau tujuan selain daripada Allah Subhanahu wa taala itu merupakan bahagian daripada kesyirikan. Sudah kah? Nah. Jadi contohnya macam mana? Nah, kau solat kerana boyfriend kau suruh solat. Kalau boyfriend kau tidak suruh solat, kau pun tidak solat. Nah, jadi kau solat kerana boyfriend kau. Yang lain solat kerana mertua ada di rumah. Yang lain solat kerana orang tengok. Yang lain solat kerana tiru-tiru orang dan sebagainya. Kan? Faham tak? Mungkin dia tiru kerana dia mau belajar. Ya, dia mau belajar itu bagus. Ya kan? Tapi jangan dikeranakan dengan kerana yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu isunya. Kami dah ada persoalan kan, nampak macam blur. Orang ni blur tak ayam ni. Okey. Jangan blur tak ayam je. Okey, buangkanlah kesyirikan dari dalam jiwamu. Nah, kesyirikan itu kita belajar ada dua jenis kan? Syirik yang bilang terang-terangan. Syirik yang terang-terangan itu. Yang lazimnya bersakit dengan jasmaniah gitu. Lazim. Nah, ada syirik yang bilang khafi. Yang tadi bilang syirik jali, terang-terangan. Ini bilang syirik khafi, yang halus, yang tersembunyi. Kan? Nah, sampai-sampai para ulama ada membahaskan pada kitab-kitab ini. Yang khafi itu ada lagi khafi dan khafi 3 peringkat. Nah, oleh tidak mau bawa kamu orang terjun ke dalam perbahasan yang rumit itu. Yang jali itu pun ada 3 peringkat. Jali lil jali. Ada 3 peringkat. Kan? Jadi kita bincang umum saja. Yang halus, yang hampir-hampir tidak kelihatan, bahkan tidak kelihatan mungkin, gitu kan? Nah, itu yang khafi. Nah, walaupun syirik itu ada 2 jenis, jali dan khafi, terang dan tersembunyi terjemahannya, tetapi syirik tetap syirik. Nah, kita kena berpegang gitu. Yang namanya syirik itu tetap syirik. Sekalipun orang tidak tahu, Allah Maha tahu. Gitu kan? Jadi perlu kita jaga, perlu kita berhati-hati. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala meletakkan kita ini di tempat orang yang belajar tentang syirik itu apa, kafir itu apa. Nah, sedarkah kita? Ramai lagi manusia di keliling kita
yang tidak diletakkan oleh Allah SWT untuk mengenali hal-hal yang kita bincangkan. Nah, tidak tahu mereka syirik itu apa, murtad itu apa, kafir itu apa. Yang dia orang tahu makan, hidup, makan, kerja. Sekarang kerja pun sudah. Paham nggak? Nah, di situ kelainan orang ahli ilmu dengan bukan ahli ilmu. Paham nggak? Nah, buangkanlah. Jadi tugas kita apa? Buangkanlah kesyirikan. Tidak kira besar, tidak kira kecil. Tidak kira terang nyata, tidak kira tersembunyi. Tidak kira jali, tidak kira khafi. Perlu dibuang dari dalam jiwamu. Nah, kita bincang sedikit. Boleh sempat tengok-tengok kita, perhati-perhati sedikit. Rupa-rupanya ikhlas itu adalah pintu jiwa, bilang para ulama. Ikhlas itu adalah pintu bagi jiwa. Jadi boleh dapat faham apa? Ikhlas pintu bagi jiwa. Nah, sifat-sifat yang lain kita belajar dari Futhul Ghaib itu, taubat, sabar dan sebagainya. Nah, itu adalah isi di dalam pintu itu. Boleh paham tak? Ya kan? Nah, pintu bagi jiwa itu adalah ikhlas. Nah, jiwa itu sendiri pintunya adalah hati. Ya kan? Jiwa itu sendiri pintunya adalah. Jiwa itu kan banyak. Ada berapa struktur jiwa? 7. Nah, kita belajar semua orang sudah. Ada 7 struktur jiwa. Pintunya adalah hati. Nah, pintu bagi hati itu, sebagian ulama bilang pintu, sebagian ulama bilang ruh. Nah, itu bahasanya tinggi kan. Ruh bagi hati itu adalah ikhlas. Jadi kamu orang boleh pakai lah mana-mana istilah. Boleh sebut saja, nanti kita jumpa dalam kitab-kitab yang lebih besar, kita tidak canggung lagi. Tahu sudah. Oke, jadi buangkanlah kesyirikan dari dalam jiwamu. Nah, itu jadi bagian daripada tugas kita, proses untuk Allah Subhanahu wa taala terima diri kita. Tugasnya bagian daripada tugas kita. Nah, kita bukan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sudah selesai. Ada lagi tugasnya apa? Kau minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dulu dan sebagainya. Gitu kan? Nah, itu dalam proses. Nah, sama saja dengan yang kita bilang. Nah, tugas kita apa? Bersihkan jiwa kita daripada kesyirikan, tidak kira kecil atau besar. Jadi lihat di mana? Lihat di tujuan, ya kan? Mau lihat di mana untuk kita bersihkan jiwa kita daripada kesyirikan? Lihat pada tujuan. Dan sama ada tujuan itu tujuan yang umum, hidup sampai mati kerana Allah SWT, ataupun tujuan itu tujuan terkait dengan kau lakukan sesuatu. Ya kan? Kau lakukan sesuatu, maka lihat tujuannya apa. Kalau tujuannya kerana Allah SWT, nah itu yang terbaik. Kalau tujuannya untuk orang lihat begitu begini, maka kita minta ampun kepada Allah. Buangkan, hilangkan daripada itu. Jelas kan? Dan katanya, dan esakan Allah yang hak. Dan esakan Allah yang hak. Nah, bila kau buang kesyirikan, baru keesaan Allah yang hak itu masuk ke dalam hatimu, masuk ke dalam jiwamu. Okay? Esakan. Kata esakanlah kamu orang tabit kan semua? Apa tabitnya? Bertauhidlah, ya kan? Bertauhidlah. Nah, tauhid itu apa? Tauhid itu apa sila? Tauhid itu apa? Menentuku sila. Ada orang batu. Apa sila? Apa kau mau jadi menantu? Aku bilang menantu takut sudah jawab pun suara hilang sudah. Mana suara kau? Tauhid itu apa? Aku tanya. Mengesahkan Allah itu di sini saja tulisannya itu.
Mengesahkan Allah itu apa? Tauhid. Mengesahkan Allah itu tauhid. Tauhid itu apa? Mengesahkan Allah. Mengesahkan Allah itu apa? Tauhid. Kau pusing-pusing sana roti canai ke kau ingat? Kau merepet apa ini sila? Ada apa? Pas pelan-pelan keluar notanya. Tak. Nah, oleh tanya apa kamu orang? Tauhid itu apa? Kau tahu misi? Diam dulu. Dia lihat orang perempuan. Kenapa dia orang tidak tahu? Wajar sudah. Pandai kau. Iya, betul kau jawapannya. Itu yang aku mau ubah. Apa? Kesatuan apa? Kesatuan iman, Islam dan ihsan. Nanti kesatuan itu dilihat secara strukturnya adalah dalam bulatan-bulatannya. Gitu kan? Masih ingatkah bentuk kesatuan? Kan? Makil? Tauhid maknanya apa, Makil? Beriman. Tauhid itu beriman. Beriman, berislam, beresan. Beriman, berislam, beresan. Nah, fahamanmu. Sekarang kau faham macam mana yang kita sebutkan tauhid itu, kau faham macam mana? Bangkil adalah seorang yang bertauhid kepada Allah. Nah, penjelasannya apa? Atau bangkil menjelaskan tentang seseorang. Anjung adalah seorang yang bertauhid kepada Allah. Nah, bangkil menjelaskan. Nah, faham bangkil macam mana itu? Buat lupa kan? Ajar sudah semua kan? Ya. Lupa boleh. Okey. Makin lupa dah. Mizi kau kasih ingat. Nah, bertauhid itu apa, Mizi? Menegakkan iman, Islam, ihsan dalam diri. Nah, konsep itu yang kamu orang perlu faham. Itu kau cakap saja, belum tentu kau faham konsep. Nah, iman datang begini. Datang begini kan? Berasingan dia kan? Betul. Nah, datang daripada dia ada dia punya apa ya? Dia punya masdariyah dia. Puncanya kita bilang tauhid. Ini ilmu ya, fiqh, tasawuf. Nah, jadi berasingan semuanya kan? Ilmu pun berasingan, Pak. Ada ilmu tauhid, ada ilmu fiqh, ada ilmu tasawuf. Berasingan kan? Paham enggak? Datang dalam bentuk yang berasingan. Nah, daripada berasingan ini kau satukan dalam dirimu. Ini namanya ihsan, ini namanya Islam, dan ini namanya iman. Ini Walid ajar balik saya, ajar semula saja. Ingat ya, Walid akan ulang-ulang begini. Jadi jangan sampai kelupaan, mabuk tuhau sampai lupa. Mabuk tuhau. Faham tak? Nah, ini kesatuan. Ini kesatuan. Selama mana dia berada di keadaannya begini, terpisah begini, itu bukan kesatuan. Faham tak? Apalagi kalau kita lihat daripada perspektif ilmu. Nah, tauhidnya begini, perbincangannya tentang Allah, tentang Rasul, begini. Fiqahnya begini, perbincangannya tentang salat, begini. Tasawufnya begini, perbincangannya tentang adab dan sebagainya. Nah, itu dalam bentuk yang berasingan. Nah, selama mana berasingan, maka itu tidak diklasifikasikan, tidak disebut sebagai tauhid. Tauhid itu sendiri adalah kau mensatukan semua ini dalam dirimu. Ini dirimu, kiasan kepada dirimu. Faham tak? Nah, ini konsepnya. Itu yang perlu paham. Jika tidak, tauhid itu apa? Tauhid itu mengesahkan. Mengesahkan itu apa? Mengesahkan itu tauhid. Tauhid itu apa? Mengesahkan. Mengesahkan apa? Tauhid. Nah, pusing-pusing begitu saja. Tidak ada jalan keluar.
Faham tak? Faham tak Tul? Orang kena faham semua ini sebelum boleh mati. Okey, Mangkil, ingat ya? Dia hafal-hafal Pak. Nanti Qadi tanya kau, Mangkil, tauhid itu apa? Dia tidak kasih kau nikah. Nanya dia. Okey. Jadi katanya, dan esakanlah Allah yang hak. Yang hak itu adalah kalimat yang menunjukkan mutlak bagi Allah Subhanahu wa taala. Hak artinya benar. Hak artinya kebenaran. Hak artinya maha benar. Itu di antara. Jadi kebenarankah, maha benarkah, itu adalah mutlak bagi Allah Subhanahu wa taala. Berdasarkan kepada sama ada dalil. Kalau dalilnya Al-Quran ada menyebutnya kan, Al-haqqu min rabbik, yang hak itu hanya daripada Allah. Itu dari segi dalil. Kalau tidak berdasarkan kepada dalil pun, rasionalisme kan, rasionalisme, kemunasabahan akal kita bahawa Allah Subhanahu wa taala itu sah kan? Satu, tidak berbilang-bilang, itu maknanya kan. Dan seluruh kita, jiwa kita perlu dipusatkan kepada Allah yang satu. Nah, itu bilang tauhid. Jelas kan? Mek faham kan Mek? Abang Ahmed Hamzah. Abang Mui tak boleh Mek no PKP. Tak apalah, tapo-tapo main kat kami pula. Mek, nikah tengah ni untung orang tak? Tak payah kenuri, modal tak sah. Kecil. Okey. Dia adalah Maha Pencipta segala sesuatu. Dia adalah Maha Pencipta. Dia Allah adalah Maha Pencipta segala sesuatu. Dan semuanya berada di dalam tangannya, yakni kekuasaan. Nah, ini boleh ajar kamu orang. Dasarnya adalah rububiyah. Jadi ingat ya, sebab itu dasarnya jangan kamu orang sepele-sepelekan. Apa maknanya terjemah tak sepele-sepele ni minta apa? Abang Ahmed pun dia pernah jadi Indun sekerat dulu. Jangan kamu orang sampel-sampelkan. Indonesia cakap orang putih. Orang putih di Indonesia kan sampel-sampel. Jangan kamu orang mudah-mudahkan. Jangan kamu orang simple-simpelkan. Jelaskan. Ini perlu difahami dengan betul. Boleh kasih dulu kamu orang dasarnya rububiyah. Dia Allah adalah Maha Pencipta segala sesuatu dan semuanya berada di dalam tangannya dan kekuasaannya. Dalam konsep rububiyah, doktrin rububiyah, dia bukan sekadar pencipta, bahkan dia adalah pemilik dan dia adalah pentadbir. Betul kan? Itu baru rububiyah. Nah, kita dalam urusan kita dengan rububiyah itu perlu menerima dengan sempurna. Nah, tidak boleh separuh kau percaya, separuh lagi kau tidak percaya. Separuh kau yakin, separuh lagi kau tidak yakin. Kau yakin Allah menciptakan langit dan bumi, tapi kau tidak yakin bahawa dengan kuasa Allah komputer itu terjadi, telefon itu terjadi. Kau nampak manusia saja pandai. Faham tak? Nah, ini hari ini manusia sudah tidak nampak Allah, nampak manusia juga. Wah, pandai buat Bill Gates. Wah, pandai buat siapa? Tidak tahu maksudnya. Pandai orang itu, pandai orang ini, pandai orang itu. Nah, kita lupa menyebut bahawa yang maha pandai itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Yang maha bijaksana itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Sampai kita lalaikan kebijaksanaan. Jelaskan.
Padahal kalau Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan akal kepada manusia itu, dia pun bodoh terus. Berapa ramai orang yang bodoh saja sekarang. Bodoh lain, kebodohan lain, terbodoh lain. Nanti kamu belajar bahasa Malaysia, kan? Bahasa Melayu, makna-makna tersebut. Aku terbodoh jadinya, Pak. Lain maknanya. Kan? Fulan bin Fulan dibodohkan, itu lain maknanya. Ada orang tambah lagi, membodoh pun ada. Membodoh bilang. Itu istilah-istilah. Okey. Kemudian lanjutan. Ini kita mula di sini. Wahai orang-orang yang menuntut segala sesuatu. Kenapa? Wahai orang-orang kita itu yang menuntut, mencari. Menuntut, mencari, berkemahuan, berkeinginan. Nah, itu makna menuntut. Jadi kita masukkan banyak istilah di situ. Menuntut di situ maksudnya mencari, berkemahuan, berkeinginan. Ada lagi istilahnya mendambakan. Sastra apa? Tahukah? Mari kau tidak mendambakan PKP ini selesai. Ya. Boleh sebut nama Abang Arif kan? Apakah kau mendambakan PKP ini selesai supaya kau boleh pergi ke Sarawak? Itu pertanyaan. Belajar tentang bahasa. Mendambakan. Pertanyaan itu perlu jawab. Ya atau tidak? Ya. Alhamdulillah. Nah, kerana kau mendambakan atau kau berkeinginan atau kau berkemahuan untuk menikah, itu kan? Selesai, Pak. Maknanya kita dapat sudah. Ayat itu bertujuan mencari makna saja. Okay? Okey. Nah, wahai orang-orang yang menuntut segala sesuatu. Jadi, makna kita pakai makna tadi. Menuntut, mencari, menginginkan, menghendaki, atau apa istilah terkaitnya, sesuatu. Nah, siapa itu? Kita kan? Kita, Pak. Kita yang sedang mencari sesuatu. Kita yang sedang mendambakan sesuatu. Kita yang berkemahuankan sesuatu. Kita yang berkehendakkan sesuatu. Nah, sesuatu itulah yang berbagai-bagai, yang tidak boleh disusun di atas kertas. Kerana terlalu banyak. Rantau macam ini kemahuannya. Bangkil macam ini kemahuannya. Lina macam ini kemahuannya. Walid macam ini kemahuannya. Maka yang dicarinya ini. Orang itu cari itu. Nah, pencarian ini, kemahuan ini, kehendak ini, adapun yang didambakan ini tidak pernah habis ke atas makhluk selama mana namanya makhluk. Faham tak? Itu maksudnya. Jadi wahai orang-orang yang menuntut segala sesuatu, yang mencari. Segala sesuatu itu isim nakirah, merujuk kepada mana tidak tahu apa yang dia cari. Macam-macam dia cari, macam-macam yang dia mau, macam-macam yang dia tuntut, macam-macam yang dia kehendaki. Nah, itu maksud. Jadi kalau orang itu dirujukkan kepada kita, nah kita orang yang macam-macam kita cari, betul kan? Ada yang cari pujian orang. Dalam masa yang sama dia cari redha Allah. Dalam redha Allah itu dia cari pujian orang. Dia cari pandang-pandang orang padanya dan sebagainya. Jelas kan? Itu maksud. Okey. Katanya ayat selanjutnya, selain daripada kepadanya. Selain daripada kepadanya, Allah di situ. Jadi ayatnya, wahai orang-orang yang mencari, menuntut, menginginkan, menghendaki segala sesuatu selain daripada kepadanya, selain daripada kepada Allah. Nah, kau inginkan apapun, kau tuntut apapun, kau cari apapun, hakikatnya kau perlu rujuk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelas-jelas. Nah, nanti kau cari suami. Ini cerita zaman tiada sudah. Yang meninggal kerana COVID. Okey. Nah, kau mau cari suami. Faham tak? Kau jangan ingat
kau mempunyai kuasa untuk mendapatkan apa yang kau cari. Faham tak? Kau tidak mempunyai kuasa untuk dapat apa yang kau cari. Kau tidak mempunyai kuasa untuk dapat apa yang kau inginkan. Kau tidak mempunyai kuasa untuk dapat apa yang kau tuntut. Kerana yang maha berkuasa itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelaskan begitu. Nah, sebab itu letak tujuannya dulu. Kita belajar sudah. Tujuannya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelaskan? Okey. Pada katanya, apakah kamu tidak berakal? Kau tidak ada otak kan? Cakap kampung begitu kan? Cakap kampung. Kampung sepitan. Orang cakap begitu waktu. Kau tidak ada otak kan? Ada orang cakap begitu. Dia mau bilang kau tidak berakal. Ayat seperti ini dia bilang apa? Cara cakap. Talo kan? Ha? Talo. Talo. Telur. Telo. Kalau bahasa Kedayan, talo. Talo. Talo kan? Talo kah? Oh. Bahasa baru kita dapat. Talo kah? Telur kau. Yalah, itu mungkin bahasa kedaerahan, Kedayan kan? Dia berkait dengan markah kosong. Oh. Bukan yang apa tak? Yang sekian. Oh. Tidak apa, Pak. Tidak ada masalah, Pak. Itu mungkin bahasa-bahasa kedaerahan. Kalau kami di sini yang tak ada akai kah? Cuba sebut ni. Kuat sikit. Cuba sebut. Yang tak ada akai kah? Kau sebut akal tu pun kena kasih jelas. Akai kah? Kan? Jadi itulah bentuk pertanyaannya. Apakah kamu tidak berakal? Nah, kenapa kita ditanya begini? Kerana kita menuntut sesuatu, mencari sesuatu, menginginkan sesuatu, berhajat kepada sesuatu, berkehendak kepada sesuatu tanpa melalui Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu maksudnya. Jadi ayat itu ditanyakan kepada kita, apakah kamu tidak berakal? Atau menurut kedaerahan masing-masing, kalau kedah kau hang tak ada akai kah? Atau mungkin bilang tolo tadi, talo. Bahasa kedaerahan. Semua itu merujuk kepada apa yang manusia cari, manusia inginkan, manusia kehendaki dan sebagainya, yang tidak merujuk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia faham gaya? Nah, nanti perkataan merujuk kepada Allah itu baru ditafsirkan, Pak, dengan makna bergantung kepada rububiyah. Dengan dalam istilah Arab bilang ma yata'allaqu bi rububiyatillah, barang yang bergantung dengan rububiyah Allah SWT. Yang kita bilang tadi, dialah pencipta, dialah pemilik, dialah pentadbir. Nah, di sana kita perlu merujuk kepada dia kan. Nah, kau mau seorang teman hidup misalnya kan? Jul pun mau seorang teman hidup. Nah, apa salahnya kau rujuk dulu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala begitu. Jangan-jangan kau terus suruh Walid Minang saja. Walid Minang, siapa? Siapa? Jadi Walid faham saja itu orangnya kan. Tapi kau sudah istiqarah kan Jul? Belum Pak Walid. Jadi kau rujuk dulu kepada Allah. Ada caranya, ada kaedahnya gitu kan. Nah, jadi Walid seorang saja paham tu. Tidak apa-apa. Okey. Tidakkah kamu tahu bahawa segala sesuatunya itu, apa maksud segala sesuatunya itu? Nah, yang kau cari tadi, yang kau tuntut tadi, yang kau dambakan tadi, yang kau inginkan tadi, yang kau mahu itu tadi, nah itu sesuatu berada di dalam perbendaharaannya. Berada di dalam perbendaharaannya. Perbendaharaan ay gudang. Perbendaharaan kalau diterjemahkan kepada istilah lain adalah gudang, store. Jadi kalau perbendaharaan itu lagi besar daripada gudang dan store.
Kalau gudang dan stor itu lebih merujuk kepada benda. Sedangkan perbendaharaan ini bukan setakat benda, segala-galanya. Itu perbendaharaan. Tidakkah kamu tahu? Nah, ayat ini ayat istifhamiyah. Jadi ditanya kepada kita, berarti kita yang ada jawaban itu masing-masing. Tidakkah kamu tahu? Ya, aku tidak tahu. Atau ya, aku tahu. Bahwa segala sesuatu yang kita cari, yang kita mau, yang kita damba, yang kita tuntut dan sebagainya tadi, di dalam perbendaharaannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, yang kau mau itu apa? Teman hidup. Nah, dia di dalam perbendaharaan Allah. Yang kau mau itu apa? Kereta besar. Nah, dia dalam perbendaharaan Allah. Yang kau mau itu apapun. Dan apapun itu bukan kau saja, seluruh makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala berada di dalam perbendaharaannya. Bahkan tercatat, teguh, utuh. Tempat catatannya itu namanya Lauhun Mahfuz. Nah, itu maklumat buat catatannya di sana. Jelas kan? Nah, itu buat Tuhan kita, Masya Allah. Jadi ayat apakah kamu tidak berakal sepatutnya menyentuh jiwa kita, menyentuh perasaan kita. Kenapa? Mungkin saja kita berada di posisi orang yang tidak berakal. Dia tidak berakal. Kenapa? Karena kita tidak merujuk kepada Allah, pemegang perbendaharaan segala sesuatu. Faham tak? Nah, sebab itu Nabi kita, baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, apapun yang dia dambakan, apapun yang dia cari, apapun yang dia inginkan, apapun yang dia mahu, dia akan mendahulukannya dengan salat 2 rakaat. Faham tak? Nah, nanti kita baca dalam Syama'il Muhammad. Dia sakit mau berubat pun dia salat dulu pada rakaat. Sampai Nabi pernah duduk dalam rumah tidak mau bertemu dengan sesiapa pun. Ketika dia mau bertemu dengan orang, nah dia salat dulu 2 rakaat. Sampai begitu. Sebab itu bilang pada kamu orang itu hari. Pernah bilang sudah kan? Sampai-sampai fuqaha, para ahli fiqh kita mau menamakan salat itu, tidak tahu mau menamakan salat apa. Karena banyaknya Nabi kita salat. Faham tak? Melainkan yang masyhur di kalangan para sahabat Nabi SAW, para sahabat, mudah-mudahan Allah redha kepada mereka, yang masyhur apa? Salat hajat kah, salat musafir kah, salat sunat musafir, salat sunat hajat, salat sunat itu, salat sunat ini. Maka yang masyhur itu mereka memasukkan di dalam kitab-kitab fiqh. Faham tak? Adapun Nabi tetap bersolat, yang tidak masyhur itu mereka menamakannya dengan nama salat sunat mutlak. Jadi banyak solat baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mungkin Nabi mau makan pun dia solat. Allahu akbar, salat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, mau makan makanan hasil daripada rezeki dari Allah. Mungkin begitu kan. Nah, kalau kita ngap saja kan. Mungkin kata boleh bilang mungkin saja, mungkin. Paham tak? Kenapa? Karena terlalu banyaknya salat yang dilakukan oleh Nabi, baginda Nabi, sehingga para fuqaha tidak tahu jenisnya, melainkan apa yang diriwayatkan daripada sahabat-sahabat radhiyallahu anhum. Faham tak? Tapi tetap menunjukkan kepada kita bahawa baginda Nabi SAW ini penuh dengan salat. Jadi kesimpulannya apa? Nah, Nabi SAW berhubungan dengan Allah, merujuk kepada Allah atas apapun yang beliau mahu lakukan. Faham tak? Jadi sebab itu kita tahu istikharah saja. Yang lain tahu solat hajat. Yang lain tahu solat itu. Masih lagi dalam skop yang kecil, kan? Allah. Okey. Perbendaharaan jelas sudah ya, perbendaharaannya. Ingatlah. Nah, ini pesannya. Ingatlah. Boleh saja kita sebut hendaklah engkau mengambil ingat. Dengan arti kata yang lain, boleh saja berhati-hati, boleh saja berjaga-jaga. Ingatlah bahawa Allah berfirman
di sana ada firman Allah terkait dengan hal yang kita sebutkan tadi, perbendaharaan, yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa in min syai'in illa 'indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Nah, datang bukti, datang dalil yang menunjukkan kepada kita bahawa Allah lah pemilik khazanah itu yang kita sebutkan tadi. Dan maksudnya, dan tidak ada sesuatu pun, tidak ada sesuatu pun, bukan isim ma'rifah di situ, isim nakirah juga, dengan makna segala sesuatu, apapun yang makhluk itu cari, apapun yang makhluk menuntutnya, apapun yang makhluk menginginkannya, apapun yang makhluk mahu kepadanya, apapun, nah tidak ada kesudahan di situ, melainkan di sisi kamilah, melainkan di sisi kamilah, melainkan kamilah itu bukan nama orang ya, melainkan di sisi kamilah, khazanah. Kamilah di situ adalah Allah Subhanahu wa taala. Melainkan di sisi kamilah, yakni ai Allah, melainkan di sisi kamilah ai Allah, khazanah. Khazanah yakni perbendaharaan, yakni gudang, yakni tempat simpannya. Jadi boleh takut juga mau memberikan makna tempat simpan gudang. Itu masih lagi dalam skop yang kecil pada pandangan kita kan. Akal kita tidak mampu fikir. Gudang yang paling besar sekali orang bilang di apa nama tempat tentera Amerika tu tadi? Di US tempat tentera tu. Ha? Na apa? Na ada na mula dengan na. Na apa kan? Dia satu macam satu gurun yang wah, di bawah tanah tu ada gudang yang terbesar di dunia. Ha? Nawahu. Gudang tentera terbesar di dunia. Tapi masih lagi dalam gambaran akal kita kan. Paling-paling besarnya ialah 200 km kali 200 km. Kita misalkan begitu. Mungkin masih lagi ada ukuran. Tapi perbendaharaan Allah ini tidak boleh disabitkan dengan ukuran. Nah, kalau kau pakai digit, kau tekan habis digit pun belum tentu kau boleh kira. Itu perbendaharaan. Maksud perbendaharaan bagi Allah Subhanahu wa taala. Dan katanya, dan kami tidak akan menurunkannya. Dan kami tidak akan menurunkannya, ai memberikannya. Menurunkannya, ai memberikannya. Jadi perkataan memberikan terkait dengan kemahuan kita, tuntutan kita, dambaan kita, itu kan, carian kita. Nah, itu kita gunakan istilah menurunkannya, ai memberikannya. Melainkan dengan ukuran yang tertentu. Para ulama bilang ukuran yang tertentu maksudnya ukuran yang sesuai. Jadi Allah Subhanahu wa taala kasih kita rezeki sesuai dengan kita. Nah, kalau makan kita satu hari 2 pinggan nasi saja, rezeki 2 pinggan saja. Kalau Allah kasih sampai 10 pinggan meletup perut. Kan? Sama saja. Kalau kerbau itu, sapi kita kalau dia makan satu hari 5 kilo, nah rezekinya 5 kilo saja. Allah tidak akan kasih sampai 10 kilo. Kalau 10 kilo meletup perut sapi kita, kambing kita dan sebagainya. Faham tak? Nah, itu maksud ukuran tertentu. Jadi Allah kasih sesuai dengan kita. Kan? Faham tak, Pak? Nah, nanti suamimu sesuai denganmu. Allah tidak akan kasih kau suamimu itu macam badan manusia, kepala manusia, tangan semua, tapi kakinya macam kuda. Tahu tak? Apa nama binatang tu orang panggil? Dalam Narnia. Ha? Ada makhluk yang jenis macam itu. Ha, kan? Tahu tak? Jadi
Nanti yang kau inginkan pasanganmu adalah seorang manusia lelaki, gitu kan? Nah, nanti dia pun berkaki macam Walid juga, macam kami semua orang juga. Macam kau juga, kan? Sesuai. Yang tidak sesuai, kalau datang dengan kaki berkuda, kakinya 4. Nah, macam mana itu kau mau jadikan dia suami kau? Kan? Jadi itulah maksud, melainkan dengan ukuran yang tertentu, bersesuaian. Kan? Nah, sebab itu Allah SWT tidak tumbuhkan kita gandum. Kalau tanam gandum tidak jadi. Ada orang tanam gandum tapi tidak ada isi. Dia orang buat eksperimen, tidak jadi isi. Kenapa? Karena di sini semua orang makan nasi. Jadi yang perlu tanam adalah padi. Faham tak maksud? Ada apa gandum dijual? Kita bawa daripada luar negara masuk. Kenapa kau tidak makan gandum? Tidak boleh. Aku kalau makan gandum 10 kilo sehari pun tetap aku perlu makan nasi juga. Kita bilang begitu, kan? Sesuai. Nah, Allah menurunkan, memberikan kepada kita apa yang kita dambakan, inginkan, kita sebutkan tadi, mahu dan sebagainya, sesuai dengan kita. Itu maksud. Dan semua itu datang daripada khazanahnya, dan dia pemegang khazanah itu. Nah, justru rasionalnya, kalau kita mau khazanah Allah, kita minta pada Allah, kan? Kalau kita mau khazanah Allah, maka tujuannya adalah Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Nah, kita tujuan sana, tujuan sini, tujuan sana, tujuan sini, tapi kita mau hak Allah Subhanahu wa taala, itu jahat namanya. Dan itu adalah bagian daripada kesyirikan yang kita bincang tadi. Mungkin berlaku kesyirikan yang kita bincang tadi, sama ada dia jali ataupun khafi. Nah, tetap syirik. Nah, itu yang kita bimbang. Faham? Allah Allah. Surah Al-Hijr ayat 21. Nah, terjemahan ini sangat bagus bahkan dia mendatangkan ayatnya berapa. Okey. Kemudian kata Syekh, wahai hamba. Nah, dalam perhitungan antara kita dengan pemilik perbendaharaan itu, nah kita istilahkan kita hamba saja, kan? Apalagi kalau kita bercakap tentang ubudiyah, nah lebih-lebih lagi menjelaskan tentang fitrah kehambaan itu, kan? Nah, okey. Dari wahai hamba, siapa kita? Diriku sendiri. Tidurlah kamu di bawah naungan takdir. Tidurlah kamu. Nah, perkataan tidur ini merupakan terjemahan. Tapi kalau ikut teks asalnya, beristirahatlah kamu di bawah naungan takdir. Begitu. Jadi tidur itu boleh dipakai. Kenapa? Karena tidur itu juga istirahat, kan? Jadi tidurlah, beristirahatlah kamu di bawah naungan takdir. Nah, maksudnya apa? Maksudnya sekalipun kita tidur, nah tidur kita di dalam naungan takdir Allah. Apalagi kita berjaga. Nah, berjagalah kamu di dalam naungan takdir Allah. Jadi kesimpulan maksud di sana adalah kau jaga atau kau tidur, kau sedar ataupun kau tidak sedar, kau sebenarnya berada di dalam naungan takdir Allah. Faham tak? Nah, itu Walid ajar kamu orang dalam dasar. Kita berada di dalam padang takdir. Nah, padang itu gambaran naungan, kan? Takdir itu ialah apa yang akan berlaku kepada kita. Ada yang kita tahu, ada yang kita tidak tahu. Biasanya yang kita tahu lepas sudah. Yang kita tidak tahu akan datang, gitu kan? Ketika kita berada di dalam padang takdir itu, dalam keadaan kita tidur atau kita jaga, nah kita bernaung di bawah takdirnya. Bernaung, paham ke bernaung? Bernaung itu apa? Nah, kamu orang sekarang, semua orang yang belajar ini, yang sabar daripada sabar, kamu orang bernaung di bawah Walid. Nah, bernaung itu apa? Pandai bah kau.
Bernaung itu adalah, arti kata lain adalah dalam jagaan. Faham tak? Nah, oleh kerana dalam jagaan walid kamu orang perlu taat bah. Jangan degil. Jangan isap rokok daun. Jangan pakai lipstick tebal-tebal. Jangan pakai bedak banyak-banyak. Jangan pakai wangi-wangian. Ada yang menegur walid bah, di alam sebelah sana. Mereka tidak tahu siapa yang pakai wangi-wangian. Tapi mereka menegur bah, pesan dengan walid. Minta yang perempuan-perempuan jangan pakai wangi-wangian. Siapa yang suka pakai wangi-wangian? Kau suka pakai wangi-wangian, Bas? Jangan. Sebab dia ada kontra dengan alam sebelah sana. Di sebelah kamu orang sana ada alam lain. Jadi ada kontra apa? Kita pun tidak tahu. Walid pun tidak sempat menyiasat bertanya. Tapi mohon jangan kamu orang suka pakai wangi-wangian. Nak pingsan? Dia pakai apa? Makcik Daya masuk bilik dia pun nak pingsan. Kenapa teruk sangat ni sampai orang mau pingsan masuk bilik kamu orang? Wangi sangat. Oh, wangi sangat. Ingat aku teruk sampai nak pingsan. Janganlah wangi sangat. Nah, itu permintaan mereka. Boleh belum bertanya lagi. Kenapa? Dan lanjut sembang-sembang pada dia orang. Kenapa? Jadi bagus juga Pak kalau perempuan tidak berwangi-wangian kan. Apalagi ketika keluar dari rumah kan. Nah, keluar dari dom kamu orang nak pergi ke rumah walid sudah jangan wangi-wangian. Kenapa? Karena walid adalah seorang lelaki. Bah walid bah, kenapa kelangkah pun kau fikir walid tidak boleh menikah dengan kamu orang tak? Itu Makcik Daya kena jaga bilik lo. Jangan. Dia pakai dah sunnah. Ya sunnah lah. Tapi masa keluar tak boleh lah. Kan? Walid bukanlah nak masalah sangat. Kan? Anak-anak saja. Tapi kamu orang perempuan, kamu orang ajar dari sekarang. Jangan suka berwangi-wangian, berhias-hiasan ketika keluar daripada rumah. Nah, kau mau wangi kah? Kau mau hias kah? Macam lotong kah? Macam apa kah? Masa suamimu nanti. Kau ada suami, nak kau berhias. Kau jangan masam saja. Jadi suami kamu orang report dengan balik. Apa ini? Fas ini masam saja. Itu jam balik marah kau. Kenapa kau masam-masam? Nah, sekarang jangan. Okey? Faham tak Syira? Okey. Buli. Okey, nah, tidurlah kamu di bawah naungan takdir. Nah, bahasa ini sastra kan? Sastra. Awak tidak ya? Awak. Kita dengar Makcik Daya cerita. Cerita. Habis dah? Oh, habis tu. Okey. Tidurlah kamu di bawah naungan takdir. Naungan penaung. Ya kan? Kalau di bawah jagaan, maka penjaganya itu bilang penaung, gitu kan? Jadi kamu orang sekarang di bawah jagaan siapa? Jadi kamu orang perlu dengar cakap siapa? Jadi berhati-hati, Pak. Dan kamu orang perlu juga dengar cakap orang-orang yang bersama-sama dengan walid. Mamamu, Pakcik Napia, ini Pakcik Jaafar, Pakcik Syekh, Makcik, semua kena dengar, Pak. Jangan kamu dengar cakap orang lain. Satu hal lagi yang walid mau peringatkan kamu orang, kebetulan bercakap sudah. Kalau ada orang yang mengajak kamu orang ke rumah mereka, kamu orang jangan menerimanya. Faham tak?
Kalau kamu orang tidak tahu mau cakap, bilang saja. Kami minta ditanya Walid dulu. Ini hal yang sangat penting. Kerana banyak sudah madrasah-madrasah yang rusak. Apabila datang keluarga itu datang ambil, berkenalan dengan keluarga, nanti mula ada hubungan angkat, begitu angkat begini, adik angkat, kakak angkat, bapa angkat, semua angkat, mula rusak. Faham tak? Itu satu hal yang kamu orang perlu jaga. Sampai ada masalah, di luar-luar sana ada banyak masalah sudah. Lari rumah keluarga angkat. Tiba-tiba lari rumah keluarga angkat. Nah, keluarga angkat pun dengar cakap apa, dengar apa bilang apa itu, terpengaruh, jangan kan? Okeynya keluarga angkat pun deal dengan keluarga di Sabah sana. Kemudian bawa nasi mengaji pun tidak, apa pun tidak. Itu yang terjadi. Dan Walid tidak mau kamu orang begitu. Jangan sesekali kamu orang ke rumah sesiapapun tanpa kebenaran Walid. Faham tak? Nah, perempuan nanti banyak apa kamu orang kakak angkat lah, makcik angkat lah, semua mau angkat saja. Nah, kalau sudah ada makcik angkat, berarti ada babang angkat, berarti ada kakak angkat, gitu kan? Nah, mula sudah. Nah, hal itu jangan wujud, jangan cuba mewujudkannya. Kalau ada, boleh buang terus, boleh tidak peduli kau siapa. Benar ya? Mau jumpa ke? Apakah di sini? Nah, kalau kita di sini makan karipap saja, dia pun makan karipap. Jangan dia mengada-ngada mau enggak. Cakap begini dia juga. Okey. Nah, ini termasuk lelaki ya. Termasuk lelaki. Tapi kamu orang siapa yang mau buat adik angkat, abang angkat? Siapa pun tidak mau. Tapi walau bagaimanapun berhati-hati bangkil kan? Nah, nanti ada tiba-tiba ada seorang mau jadikan bangkil abang angkat. Nah, jadi berhati-hati bangkil. Boleh takut banyak perkara, kamu orang tahu tak? Apa yang boleh takut? Antaranya, ini untuk orang lelaki ya. Apa yang boleh takut? Nah, dia orang jadi apa-apa dengan orang lain, lelaki mana pun tidak tahu, dia bilang bangkil yang harus sentuh aku. Nah, kau mau bilang apa? Panggil. Datang polis bawa mau gari kau. Saya tidak. Apapun jawab di balai dia bilang. Faham tak? Nah, itu yang boleh takut. Faham tak Bizi? Jadi jangan cuba mendekati apapun keadaan. Nampak ke? Okey. Tengok kitab kita apa? Tidurlah kamu di bawah naungan takdir. Nah, kita kena sentiasa merasakan kita di bawah jagaan Allah dalam bentuk takdirnya. Nah, itu. Jadi isunya boleh sebut merasakan. Faham tak? Faham ke? Merasakan. Nah, merasakan itu datang dari perasaan. Perasaan itu datang dari rasa. Nah, rasa itu persoalan apa? Persoalan hati, persoalan rohaniah kita kan? Belajar sudah semua orang itu. Boleh nampakkah? Okey. Berbantallah, ini sastra istilahnya. Berbantallah engkau dengan kesabaran. Berbantallah engkau dengan kesabaran. Ini memang teks Arabnya pun begitu. Bukan apa ya, bukan penterjemah memainkan bahasa, bukan. Teksnya pun bunyi begitu. Penuh dengan sastra. Berbantallah engkau dengan kesabaran. Jadi kalau kita bantal itu lapik kepala, gitu kan. Nah, kau bernaung di bawah takdir, lapiklah dirimu yang bernaung di bawah takdir itu dengan sabar. Nah, kemarin kita belajar tentang sabar di dalam kitab Futuhul Ghaib. Betul kan? Jadi cantum saja apa ilmunya. Okey. Bersikap redalah engkau terhadap takdir yang sudah ditentukan buat dirimu. Nah, jadi apa yang kita mau sebut? Kalau kita strukturkan, pertama
kita belajar merasakan yang kita bernaung di dalam atau di bawah takdir Allah. Itu yang pertama. Dan yang keduanya, kita berbantalkan, artinya berlatih atau bersandarkan dengan sabar. Itu struktur yang kedua. Ya kan? Dan yang ketiganya, bersikap redalah engkau terhadap takdir. Nah, kita mengajar diri kita atau kita belajar redha dengan takdir yang sudah ditentukan buat dirimu. Takdir yang sudah ditentukan buat dirimu. Barangkali timbul pertanyaan di kalangan orang-orang jahil sana timbul. Macam mana takdir telah ditentukan? Kalau telah ditentukan, untuk apa kita mau berikhtiar begitu, begini kan? Nah, ada perbincangan panjang tentang itu. Bahkan kitab kita pun ada perbincangan panjang dalam babnya. Contoh takdir mubram, takdir muallaq. Semua itu hal-hal yang perlu dibincangkan secara ilmiah. Tapi bukan masanya kamu orang. Okey, akan sampai masanya. Nah, sekarang paham itu dulu. Jadi 3 hal di situ. Pertama, sentiasa merasakan kita berada di bawah naungan takdir. Yang kedua, nah kalau kau suka pakai perkataan berbantalkan, serah saja, atau tidak, nah bersandar, menyandarkan diri kita pada kesabaran, kan? Dan yang ketiga, ajar diri kita supaya menjadi sikap kita, yaitu redha terhadap takdir yang ditentukan Allah buat diri kita. Ajar redha. Ini pun satu hal yang mudah disebut, tapi tidak mudah berlaku. Okey, harus disebut dulu. Redha itu mudah disebut, tapi tidak mudah berlaku. Melainkan dengan ilmu dan dengan pendidikan diri kita, pendidikan rohaniah kita. Nah, berarti kita perlu mendidik rohaniah kita dengan ilmu. Redha itu tidak berlaku dengan cakap saja. Walaupun banyak orang cakap redha lah, itu belum tentu. Mungkin berbohong saja dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Beribadahlah engkau dengan selalu menanti dan mengharapkan kebahagiaan. Nah, di sini boleh ada sedikit komentar ya. Jadi jangan paham kebahagiaan itu happiness. Kalau orang putih bilang happiness, so kita rasa happy, so jangan paham itu. Kebahagiaan di sini perkataan Arabnya adalah falihin, falihun, falah. Perkataan Arab dari teksnya. Beribadahlah engkau dengan selalu menanti dan mengharapkan falah di situ macam hayya 'alal falah. Kan? Sama saja. Hayya 'alal falah. Jadi kebahagiaan itu satu terjemahan yang pada walid tidak wajar. Lebih baik kau terjemahkan dengan kejayaan. Nah, itu. Falihin, falihun, falah, hayya 'alal falah. Beribadahlah engkau dengan selalu menanti dan mengharapkan kejayaan. Nah, itu teks yang sebenar. Nah, kita terjemah daripada teks. Jadi kita sentiasa beribadah kepada Allah dengan menanti, kemudian disebut dan mengharapkan. Menanti ai sikap menunggu ibadah. Sikap menunggu ibadah. Itu maksud. Menanti ai sikap menunggu ibadah. Berarti kita perlu ada sikap menunggu ibadah. Jangan ibadah menunggu kita. Faham tak? Ini yang wajib dengan cara wajib, yang sunat dengan cara sunat, gitu, dan seterusnya. Jangan ibadah menunggu kita. Nah, walid selalu saja ibadah menunggu walid. Walid jarang menunggu ibadah. Astaghfirullahaladzim. Kemudian dia cakap pula dengan kamu orang. Batu berdosa baku. Lanjut. Kau cakap dia orang dengan anak-anak ini supaya tunggu ibadah. Kau pun ibadah yang tunggu kau. Allah, ya Allah, astaghfirullahaladzim. Ya Allah, ampunkan dosaku. Betul. Nah, kita sama-sama belajar makil kan.
Sama-sama kita betulkan diri kita. Amin. Walid pun akan ajar diri Walid supaya menanti ibadah, menunggu ibadah, bukan ibadah menunggu kita. Kita ajar diri kita. Okey, sila. Okey. Dan mengharapkan, dalam kau menanti menunggu ibadah itu menjadi sikapmu, dalam masa yang sama kau mengharapkan apa? Kejayaan. Kejayaan apa? Satu sisi kejayaan paling besar adalah hubungan yang sempurna dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu satu sisi. Sisi lain sisi Al-Quran yang kita sebut sudah, kan, surah Al-Mu'minun bermula daripada ayat 1 sampai ayat 6 terkait dengan kejayaan. Qad aflahal mu'minun qad aflahal mu'minun, satu kejayaan, sungguh mencapai kejayaan, berjaya orang-orang yang beriman. Alladzina hum fi salatihim khashi'un, mereka yang khusyuk di dalam salat mereka. Itu pertama. Walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun, mereka yang berjaya atau meninggalkan perkara-perkara yang lagha dan tidak menghubungkan mereka dengan Allah. Itu kejayaan yang kedua. Kejayaan yang ketiga, walladzina hum lizzakati fa'ilun, mereka yang willing to give, yang sentiasa bersedia memberikan, menginfakkan, menafkahkan, kan, apa yang mereka miliki di jalan Allah Subhanahu wa taala. Walladzina hum lizzakati fa'ilun, dan yang keempatnya walladzina hum li furujihim hafizun, dan mereka yang berjaya menjaga maruah diri mereka, harga diri mereka, sama ada lelakinya maupun perempuannya. Kalau dalam hal memelihara maruah dan harga diri itu terkait dengan sesuatu yang sangat besar, kan? Termasuk dalam soal hubungan suami istri, gitu kan? Perlu menjaga maruahnya. Illa ala azwajihim, mereka walladzina hum li furujihim hafizun, mereka yang berjaya, mereka yang dapat memelihara maruah atau harga diri mereka. Illa ala azwajihim, melainkan kepada pasangan mereka sendiri. Kalau suami, pasangannya, istri, itu terkait dengan hal dalaman, gitu kan? Termasuk dalam hal maruah, hal dalaman. Illa ala azwajihim, melainkan kepada pasangan mereka. Kalau suami, pasangannya istri, itu tidak apa-apa, kan? Jangan orang lain daripada suami istri, gitu kan? Illa ala azwajihim, melainkan kepada pasangan-pasangan mereka. Aw ma malakat aymanuhum, gitu kan? Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Betul tak, Mek? Al-Hafiz, anakku, betul? Aw ma malakat aymanihim, ataupun kepada mereka yang berkaitan denganmu. Kalau berkaitan dengan kita itu, kalau perlu dalam soal-soal yang membabitkan maruah, jangan cakap pada orang lain, tidak kaitan, Pak. Dengan ibuka, dengan ayahka, itu ada kaitan denganmu, yang nanti menjaga maruahmu juga. Itu maksudnya. Faham kan? Itu kejayaan dari sisi Al-Quran. Sisi yang lain kita sebutkan tadi, yang paling simpel adalah sempurna hubungan dengan Allah SWT. Itu kejayaan yang kita cari, kan? Jadi ayat ini secara jelas menyebut, boleh ulang ya, beribadahlah engkau dengan selalu menanti sebut sudah tadi, kita yang menunggu ibadah, bukan ibadah menunggu kita. Kita yang mencari ibadah, bukan ibadah mencari kita. Gitu kan? Faham tak? Kita yang mencari ibadah, makin bukan ibadah cari kita, Pak. Orang datang ajak kita, baru kita join. Kita sendiri tidak tahu mau buat macam mana. Contoh saya katakan, begitu. Dan mengharap kejayaan, dalam masa yang sama kita harap kejayaan. Bentuk kejayaan itu adalah apa ya? Itu adalah kemuncak, kan? Kemuncaknya kita sebut sudah tadi, Allah, sempurna hubungan dengan Allah, atau atas persepsi Al-Quran yang kita sebutkan tadi. Itu kejayaan. Luar dari itu, tidak dinamakan kejayaan. Mungkin kita rugi saja. Hidup merugi sekiranya kau tidak sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Jelas kan? Hidup merugi sekiranya kau tidak mencapai khusyuk dalam salat. Kau tidak capai 4 yang kita bilangkan tadi. Hidup merugi. Jadi kita tidak mau hidup yang merugi begitu. Apalagi kemarin kita baca di dalam Nas, kitab Futhul Ghaib,
Nah, jangan sampai Allah mencabut, membuang daripada kita. Apa? Apa kita bincang kemarin? Betul ghaib. Kebaikan kan? Allah mencabut, membuang daripada kita segala kebaikan. Masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Kita sangat takut itu. Kenapa? Kerana yang baik itu pun tidak banyak pada kita. Apalagi Allah buang dari kita. Allah. Nah, tinggal jahat saja kita. Jahat tapi pakai sorban. Jahat tapi pakai jubah. Nah, itu lagi bahaya kan? Allah ya Allah. Jadi kita pakai sorban sudah, pakai jubah sudah. Jangan kita jahat makin kan? Nah, makin kita jadi yang baik kok makin. Jadi kalau nampak orang perempuan yang tidak menutup aurat, kita tutup. Sambil beristighfar. Sambil beristighfar, sambil baca la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ah, makin jangan begini, Pak. Jangan begini, Pak. Boleh tak? Boleh. Apabila engkau benar-benar telah berbuat demikian, sebab itu boleh suka kamu orang strukturkan. Boleh sebut, Pak. Boleh balas semua tulis saja di whiteboard. Apabila, perhatikan, apabila engkau kita benar-benar, nah sungguh-sungguh, benar-benar sungguh-sungguh, benar-benar sungguh-sungguh telah berbuat demikian, fi'il amal, fi'il madhi itu. Telah berbuat demikian. Demikian itu isim isyarah, termasuk isim isyarah. Apa demikian? Mesti ada faktanya. Nah, fakta itu perlu distrukturkan. Ada 4 fakta di situ. Nombor 1, kau rasakan, kau ajar diri kau supaya merasakan bernaung di bawah takdir Allah. Nombor 2, kau sandarkan dirimu kepada kesabaran. Nombor 3, kau bersikap redha terhadap takdir yang telah ditentukan kepada dirimu. Nombor 4, kau beribadah kepada Allah SWT dengan menanti dan mengharapkan kejayaan. Itu 4 strukturnya. Nah, 4 kan? Tulis nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4. Dhabitkan di situ. Ini adalah struktur. Apa yang kita mau bilang? Struktur keikhlasan. Kita bercakap tajuk ikhlas itu kan? Struktur ikhlas. Nah, misalnya. Okey. Apabila engkau benar-benar sungguh-sungguh telah berbuat demikian, telah berbuat melaksanakan, berbuat melaksanakan demikian fakta yang 4 tadi, 1 2 3 4 itu tadi, maka zat yang maha kuasa subhanahu wa ta'ala akan mencucurkan. Perkataan mencucurkan itu berujuk kepada melimpah ruah, betul kan? Mencucurkan. Mungkin agak ekstrim perkataan mencucurkan, tapi boleh saja bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan? Nah, boleh mencucurkan, menganugerahkan, melimpahkan, boleh saja. Semua anugerah ada sudah perkataannya. Mencucurkan semua anugerahnya. Mencucurkan semua anugerahnya. Anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Anugerahnya, nya itu ayat Allah. Jadi dia datangkan sudah siap-siap dengan huruf besar NYA-nya. N itu menunjukkan, huruf besar itu menunjukkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kalau teks Arab itu kita najib dhamir. Nah, di sini ada tuh. Maka zat yang maha kuasa akan mencucurkan, memberikan, melimpahkan semua anugerahnya dan mengurniakan semua nikmatnya kepadamu. Nah, itu hal yang sangat besar begitu. Kan? Jadi 2 hal. Anugerah itu biasanya dalam keadaan-keadaan yang baik, yang sesuai dengan dia. Orang bilang anugerah kan? Nah, Abang Daniel dianugerahkan, dipanggil apa ya? Anugerah Duke ni, panggil apa? Anugerah dekan. Nah, sesuai dengan kebolehannya, kebijaksanaannya, akhirnya dia dianugerahkan dengan anugerah dekan bilang, kan? Nah, anugerah itu adalah sesuatu yang puncanya bersesuaian dengan sesuatu. Paham tak? Dia bilang anugerah.
Jadi kita bersesuaian dengan Allah, maka Allah akan menganugerahkan kepada kita sesuatu yang bersesuaian dengannya dan dengan kita sendiri. Faham? Itu makna anugerah. Jadi kita belajar ini, kita belajar bahasa terus. Jadi yang dimaksudkan dengan anugerah itu, Allah akan memberikan sesuatu yang bersesuaian dengan kita, yang bersesuaian dengan Dia, dan mengurniakan semua nikmatnya. Nah, selanjutnya mengurniakan, nah, itu maksud memberi keperluan. Mengurniakan semua nikmatnya kepadamu. Nah, nikmat ini baru keperluan-keperluan kita. Kalau bahasa Indonesia bilang kebutuhan-kebutuhan kita. Aku cakap Indonesia banyak, kau ni ketawa. Waktu mula-mula kuliah, budak-budak Walid masa college dulu, Walid hantar ke Indonesia. Hari pertama kuliah, Walid join dia orang dulu. Bilang kebutuhan-kebutuhan, ketawa semua budak Malaysia ni. Padahal Walid kasih tahu sudah, kamu orang jangan ketawa ni. Tapi dia orang mau ketawa juga. Kan? Kebutuhan-kebutuhan. Itu bahasa ya. Nah, okey. Dan mengurniakan semua nikmatnya kepadamu. Nah, bayangkan jika kita betul benar seperti yang kita sebutkan tadi, struktur yang 4 itu. Nah, Allah Subhanahu wa taala akan mencurahkan kepada kita anugerahnya sesuai di antara kita dengan Dia, Dia dengan kita, dan mengurniakan semua nikmat kepadamu yang kita perlukan, yang kita mau. Faham tak? Nah, melainkan yang kita mau itu ada kemudaratannya, maka Allah akan menghalang daripada kita. Yang kita mau itu jika manfaatnya membawa kita kepadanya, maka Allah akan menganugerahkan, memberikan kepada kita. Nah itu, faham tak? Walaupun tidak tahu selama mana Allah Subhanahu wa taala akan menganugerahkan kepada kamu orang nikmat belajar ini, kan? Boleh tidak tahu. Itu terserah Allah, Allah yang Maha tahu. Mungkin ada juga yang mau lari macam komeka atau apakah, walaupun tidak tahu. Kan? Mungkin juga ada yang mau berhenti kah, pun boleh tidak tahu juga. Nah itu terserah pada Allah. Kalau Allah mau menghendaki, maka Dia akan buat kamu kasih silap, buat jahat kah, buat salah kah. Nah, walaupun buat keputusan buang kah, contohnya. Jadi boleh harap kamu orang pun jaga-jaga, jangan buat salah. Kalau salah biasa itu biasa. Jangan salah yang luar biasa. Nah itu saja. Kan? Anggar manjur. Kau kalau tidak mau, kau mau bagus agama mau manjur, menikah 50% daripada agama bagus sudah. Kalau kau tidak maharnya, kami kutip Pak, seorang RM5. Bolehkah seorang RM5? Moga saya manjur menikah. Bolehkah? Kamu orang RM10 Pak, sama-sama sabar. Tidak boleh RM10. Boleh? Tadi kau sekejap boleh sekejap. Terima kasih manjur menikah. Manjur kau kalau menikah musim PKP ini, mas kawin saja Pak. Yang lain-lain kita tapau saja. Pak Haji, buat main ikan temenung, kita buat laksa. Tetep. Jul. 3 hari 3 malam kita makan laksa. Kamu begini-begini. Walid mau makan apa kalau 3 hari 3 malam? Kamu orang makan laksa. Kamu orang memang boleh Pak. Orang perempuan yang boleh hidup saja makan laksa 3 hari. Bihun sup 3 hari. Kami tidak boleh Pak, kan? Okey. Allah ya Allah. Di luar yang pernah engkau cari dan engkau dambakan. Makin ayat itu. Di luar yang pernah engkau cari dan engkau dambakan. Nah, termasuk yang Allah akan anugerahkan dan kurniakan dari nikmatnya itu di luar yang pernah engkau cari. Maksudnya engkau tidak pernah cari dan engkau dambakan. Sampai-sampai nikmat yang Allah akan anugerahkan padamu tidak ada dalam pencarianmu dan tidak ada dalam dambaanmu. Nah, sampai itu. Faham tak? Jadi mau gambarkan apa? Mau gambarkan keluasan anugerah Allah
dan keluasan kurniaan nikmat daripada Allah SWT. Jadi macam Walid juga, Pak. Walid cerita sudah dengan kamu orang. Bukan mau takbur, Pak. Mau takbur apa? Walid berak tai busuk sama saja. Kan? Jadi mau takbur apa? Nah, Walid cerita pada kamu orang supaya ambil iktibar. Kan? Antaranya adalah bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan pada Walid sesuatu yang di luar daripada pikiran Walid sendiri. Faham tak? Nah, berada di tempat orang, duit tiada, mau naik bas harganya begini-begini tiketnya, tiba-tiba Allah kasih orang putih. Orang putih pun orang putih, bukan orang putih yang apa? Orang pakai apa macam itu? Yang merhatam lilau dunia ni pakai apa? Backpacker pun bukanlah backpacker yang berapa hari tidak mandi pun tidak tahu. Tahu saja. Nah, orang seperti itu Allah buka hatinya. Nah, tolong budak ini, umurnya baru 15 tahun. 15 tahun baru, kau tahu tak? Merantau dunia orang sudah. Orang pun semang beli tiket ke 250 US untuk Walid naik bas executive coach pergi. Walid boleh fikir tak? Walid sendiri pun, ya Allah, tidak siapa yang boleh buat ini, Pak. Tidak ada orang yang kenal Walid. Walid pun tidak kenal orang. Faham tak? Bahasa pun masalah. Sembang orang putih pun orang putih tidak faham. Orang putih sembang pun Walid tidak faham. Apa saja? Tahu tak? Tapi boleh bergerak dari satu tempat kepada satu tempat yang jauhnya ribuan kilometer. Siapa yang boleh buat kerja ini? Allah Subhanahu wa taala. Walid sendiri tidak mampu. Jadi di situ Walid kasih tahu kamu orang. Walid diajar sudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakin, tawakal, redha, kesannya apa. Nah, sekarang Syekh mengajar kita melalui kitabnya. Kamu orang jumpa. Walid ada pengalaman. Walid ada ilmu, ada apa? 3 yang menjadikan alim, 3 menjadikan ulama. Ilmu, faham, ya kan? Nah, 3 yang menjadikan kita arif, lebih tinggi dari ulama. Apa? Ilmu, faham, pengalaman. Nah, Walid ada pengalaman sudah. Walaupun taraf ulama bukan, taraf arif bukan, tapi pengalaman ada. Contohnya begitu. Kan? Faham tak? Nah, Allah mengajar kita terus. Jadi ayatnya itu tadi apa? Di luar yang pernah engkau cari dan engkau dambakan. Itu apa maksudnya? Jadi yang kita tidak pernah cari, yang tidak pernah dambakan, nah, Allah memberikan kepada kita berupa anugerahnya dan berupa nikmatnya. Faham tak? Masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Nah, boleh cerita sikit saja pada kamu orang. Sepanjang 7 tahun, ada beberapa keadaan yang mengajar Walid betapa hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu sangat penting. Dan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan sesuatu kepada orang yang bagus hubungan dengannya tanpa kita minta. Ada beberapa keadaan. Nah, nanti sampai kamu orang mau habis baru cerita habis. Kan? Begitu. Faham tak? Wahai kaumku, kemudian kata musannif, Allah a'lamu bishawabihi atau kama. Allah. Nah, malam ini tidak payah tanya lagi kan? Satu Rabbani baru mula saja. Mau tanya kau makin? Boleh tanya lah, kau mau tanya kau, boleh bilang yang malam ini jangan tanya, alamak kau bilang begitu. Alamak mau tanya kan? Tidak. Boleh Pak, kau seorang saja mau tanya, okey silakan. Sungguh tu Walid kan dia menerima, membenarkan, tidak Apa? berbohong. Apa? Sungguh. Sungguh. Dari segi kamus bahasa, membenarkan, menerima, tidak berbohong, tahqiq. Jadi sungguh itu sama dengan tahqiq. Jangan pakai perkataan sungguh bangkit. Jangan pakai perkataan menyungguhkan. Itu perkataannya terkait dengan proses kita menerima, kan? Sungguh itu mungkin jadi hal-hal dalam hal-hal yang lain, kan? Jadi perkataannya adalah menyungguhkan. Samakah maknanya dengan menerima dan yang kau sebutkan tadi? Yang mau tanya betul-betul tahqiq. Tahqiq adalah menyungguhkan, termasuk dalam menyungguhkan. Itu yang tidak paham persamaan.
Dia istilah saja, Bapak. Dia istilah saja. Tahqiq berarti ada ulama yang menyungguhkan dan membenarkan sesuatu ayat, sesuatu perkataan itu bilang tahqiq. Kan? Contohnya kitab ini ditahqiq oleh siapa-siapa misalnya. Begitu. Jadi yang mentahqiqkan itu adalah orang yang membenarkan apa yang ada di dalam sesuatu kitab ataupun ayat dan sebagainya. Dan sudah barang tentu orang yang mentahqiqkan itu orang yang mempunyai otoriti. Tahu tak? Mempunyai kemampuan dari sudut ilmu itu. Nah, jangan kau pandai masak tapi kau tahqiq kitab fiqh. Nah, masalah sudah. Kan? Kau pandai mancing ikan tapi kau tahqiqkan kitab Usuluddin. Mungkin kau boleh tahqiq sendiri tapi tidak boleh mentahqiq kepada orang lain. Faham tak? Ya, tahqiq termasuk isu dalam berpegang. Wallahu a'lam. Ada soalan lain? Sudah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Nah, kamu orang perasan kan? Perasan atau tidak? Kalau Walid mengajar kamu orang, pakcik-pakcik kita termasuk Pak Haji yang pernah dengar Asasul Usul dan Fathul Rahman, Walid tidak perlu banyak bangun tulis. Faham tak? Tapi kalau